Илъэсыщӏэ дызытехьэр тхуэугъурлыну Тхьэм жиӏэ. Ди узыншагъэр быдэрэ дохутыр къэдмылъыхъуэу, ди ӏэнэр берычэтрэ хэт хуейми здэдгъашхэу, ӏыхьлыуэ диӏэр къыткъуэтрэ дызыхалъхьэ щымыӏэу, щӏэблэ узыншэ къытщӏэхъуэу ди нэхъыжьхэр абы щыгуфӏыкӏыу, гъэщӏэ дызытехьэнур тхуэӏэфӏыну, тхуэдэхэну Тхьэм жиӏэ. Аргуэру зы илъэс нэблагъэ и кӏэм. Аргуэру къытхуоблагъэ зы илъэс. Илъэсхэр зэхуэгуапэу щызыблэкӏым и деж гуфӏэгъуэ тӏуащӏэр хэти лърырес. Гуфӏэгъуэр лъреӏэс ди цӏыкӏуи ини, гуфӏэгъуэ щимыщӏэ щӏы хъурейр. И ӏитӏ къилэжьым цӏыхур щыгугъыжу, и гугъэр дахэу, дахэу ирепсэу. Гъэ минхэр гъащӏэу уэ бгъэщӏащ. Сохъуахъуэ, си лъэпкъ дахэ, фӏыр уэ къыплърес. Сэлам, сэ Сурхай. Мыбы еплъ, емыплъ ди цӏыхухэм зэткӏэм сэлам язох. Тхьэм жиӏэм нэхъ махуэ дахэхэр тлъагъуну ди гугъэс зэгъусэу. Итӏанэ фӏыкӏэ фыныс. Фи махуэ фӏыуэ! Сэлам гуапэ псоми фыдох. Ди ансамбль Пшыналъэм къыдбгъэдэкӏыу дыхуейщ илъэсыщӏэмкӏэ дынывэхъуэхъуну. Макъамэ дахэр къыздэушрэ псым абы дэгуфӏэу. Гукъыдэжу фи пэру, дэрэжэгъуэ фи куэду. Илъэсыщӏэм фӏыгъуэмрэ берычэтымрэ къыфхудэкӏуэну Тхьэшхуэм жиӏэ, Нокӏуэ ди пшыналъэр! Сэ Еутых Турхьан, Тыркум Къайсэр къалэм сыщэпсэу. Псалъэм и лъабжьэр шӏуфэсыр арышъ, сигопэ дэдэу шӏуфэс сэлам шъосэхы, Тхьэм илъэсыкӏэ мафэ шъутрегъахь. Илъэсыкӏэм зыфэтымыгъэкӏэракӏэу, кӏэу зы гупшысэ тыгу къэдгъэкӏэу, тищыӏакӏэ, тизэхэтыкӏэ дгъэкӏэжьэу, иджы нэсэ дгъэшӏагъэр, иджы тшӏапхъэр, тымышӏэу къэнагъэр, гъашӏэу тызыхэтым гуфаплъэу тыхэплъэжьэу тягупшысэжьым блэкӏыгъэ илъэсхэм, тхалъэсыкӏыгъэ дэхагъэу, лъэпӏагъэу тшӏокӏодыгъэхэр тыгу къэдгъэкӏыжьэу, мыхъомышӏэу тӏуагъэри тшӏагъэри зы кӏэлъэныкъокӏэ едгъэзылӏэжьэу, тхьагъэпцӏыгъэрэ гуцӏэпӏагъэрэ къызыхэтымыгъафэу, тызэщыгугъыжьэу, тызэкъошэу, тызэкъотэу, ижь, сэмэгу кӏахэ шъхьагъ тымыӏоу, тызхэс къэралыгъом тахэмышыпсыхьажьэу, Тызыхахьэрэ мы илъэсым зы бзэ, зы хабзэ, зы лъэпкъ, зы хэкоу тызэдэпсэун тлъэкӏынэу Тхьэм къыхерэгъахъу тикъарыу, тишӏэныгъэ, тиӏэшӏагъэ. Илъэсыкӏэр зэрылъэпкъи тфэмафэ Тхьэм ишӏ. Шъопсэух. Гъэ дызэрытыр и кӏэм нэблэгъащ. Куэдым я дежкӏэ гугъуу, хьэлъэу, нэщхъейуэ екӏуэкӏащ. Илъэсыщӏэ къакӏуэм гугъэщӏэ къыздехь. Нобэ псори зыгъэгузавэ узыр икӏуэтауэ, илъэс угъурлы, илъэс узыншэ, илъэсыщӏэ дахэ дытехьэу Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Балигъми, сабийми, Я мурад дахэ, я хъуэпсапӏэ Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Гуфӏэгъуэрэ хъыбарыфӏкӏэ гъэнщӏауэ екӏуэкӏын илъэс Тхьэм ищӏ. Псоми сынывохъуэхъу. Псоми сэлам гуапэ фызох. Илъэсыщӏэ дызытехьэныр дэтхэнэ зыми угъурлы Тхьэм фхуищӏ. Мы илъэсыжь дызблэкӏам дунейм къэхъукъащӏэм тӏэкӏу гугъу дехьами, фи ӏей хъуар Мы илъэсыжьым къыщынау, илъэсыщӏэ дызытехьэр фхуэугъурлу, фыузыншэу, фи ӏуэхухэр, фи гум илъхэр къывэхъулӏэу дэтхэнэ зыри Тхьэм фигъэпсэу. Мы илъэсыщӏэ дызытехьэр угъурлы фхуэхъуну сынывохъуэхъу, фыузыншэну, мы уз ӏей щыӏэр икӏи икӏуэтыну, Тхьэм псори фигъэузыншэ. Гъэщӏэ дызэтехьащ махуэ тхуэхъуну, хъуэхъурэ хьэрыркӏэ ар етхьэкӏыну. Мы илъэсыщӏэ дызыхыхьам щӏэдзауэ, ди нэхъыжьыфӏхэр жьыщхьэ махуэ хъуну, ди нэхъыщӏэфӏхэр фӏыгъуэ надэу псэуну, къуэхэр адэ-анэкӏэ хьэлалу щытыну, пхъухэр адэ-анэкӏэ щабэу щытыну, адэ-анэхэм я напэр тезыхын бын къэмыхъуну. Мылъкукӏэ нэпсейхэр мащӏэ дыдэу хъуну, мамырыгъэ гъащӏэрэ щӏэблэ узыншэрэ къытщӏыхьэну. Сыт щыгъуэи лъагъуныгъэ къабзэрэ ныбжьэгъугъэ нэсрэ диӏэну. Фи унагъуэм зыхузогъазэри, гъэ узыншэ, гъэ угъурлы фытехьэну, мураду фиӏэр къывэхъулӏэну. Хъуэхъу нобэ жаӏэнур фи унагъуэм къылъысыну. Гуфӏэгъуэр, хэхъуэр, узыншагъэ быдэр фыкуэду Гузэвэгъуэр хэмыту мы илъэсыщӏэр езыхьэкӏын Тхьэм фищӏ. Сэлам гуапэ шъосэхы адыгэ лъэпкъым дунаим тетым зэкӏэми. Мы илъэсыкӏэ къызэрихьэрэм пае сышъуфэгушӏонэу сыфай. Мы илъэсэу икӏырэр тӏэкӏу тигъэгумэкӏыгъэми, гумэкӏыгъо къытфихьыгъэми, сенэгуе мы илъэсыкӏэу къихьэрэм тигъэгушӏожьынэу, тыщыгушӏукӏыжьынэу, псауныгъэ пытэрэ узыншагъэрэ Тхьэм къышъуитынэу сышъуфэлъаӏо. Тиунагъохэм хъяррэ гушӏуагъорэ нэмыкӏ къимыхьэу, хьакӏэ къышъуфихьэмэ, къэбар гушӏогъо шӏокӏа къышъуфимыхьэу. Тхьэм узыншагъэ зэкӏэми къышъуит, шъуигъогухэр къабзэу дахэу, тыдэ шъукӏуагъэми, тыдэ шъуежьагъэми, тыгъэр къызэрэнэфырэм фэдэу шъуигъогухэр къэгъэнэфыгъэу. Тхьэм ти адыгэ лъэпкъыр егъэбагъу, Тхьэм тинасып зэкӏэми ятыригъакӏу. Тхьэм зэкӏэми узыншагъэ пытэ къышъуит. Шъопсэу. Дэнэ щыӏэ, бзэхащ зэман блэзгъэкӏар. Сыухыну сызыхуэмея дахагъэ ӏэджэхэр, гузэвэгъуэ щызиӏа лъэхъэнэхэри щӏыгъуу дэнэ здэкӏуар, солъыхъуэ, сымыгъуэтыж. Зы щӏыпӏэ сыгъэӏылъауэ зэи сымыщӏэжыххэ е зыгуэрым хьэху игу езмытагъэххэ. Си гугъэр дэнэ сыкӏуэми ныздокӏуэ, Дэнэ ущыхэтыр уэ а зэману блэзгъэкӏар? Зэрыжаӏащи, зэрыблэкӏыр дымыщӏэ зэманыр илъэс тӏощӏыр блэкӏащ. Гуауи гуфӏэгъуи щытлъэгъуащ мы илъэсым. Гуауэ тлъэгъуахэр Тхьэм абдеж щигъэувыӏэ, Тхьэм тщызыгъэгъупщэн гуӏэгъуэ къыдимыт, гуфӏэгъуэ къыдитаӏамэ, Тхьэм тхуигъэбагъуи, илъэсыщӏэм гуфӏэгъуэкӏэ техьэн лъэпкъ Тхьэм адрей псори дищӏ. Си ныбжьэгъу лъапӏэхэ, си лъэпкъэгъухэ, мы илъэсыщӏэ къихьэм адыгэ лъэпкъыу хъуам сынывохъуэхъу. Фи хэхъуэр куэду, фи лэжьыгъэр бэву, фи узыншагъэр быдэу, фи бынхэм фащыгуфӏыкӏыу, къывэхъуапсэу, фымыхъуапсэу, Алыхьым къывит а псори. Псалъэхэм иджыри зы уэрэд кӏапэ къыпызгъэувэну сыхуейт. Адыгагъэ, адыгагъэ дыщэ, псэм и щӏысэу уи уэрэд яус, зэхэтыкӏэ щӏагъуэу и нэгъуэщӏэу, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Сынывохъуэхъухэ. Фӏэхъус фызохыр Европэм щыпсэу Адыгэ Хасэхэм я цӏэкӏэ ди Европэ Адыгэ Федерацэм къыбгъэдэкӏыу сыкъывэхъуэхъуну сыхуейс мы илъэсыщӏэ къытхуэкӏуэм папщӏэкӏэ. Тхьэм мы илъэсыщӏэр хъерлу, угъурлу къытхуигъакӏуэ. Тхьэм мы илъэсыщӏэм цӏыху цӏыкӏум я щхьэ кърикӏуа мы уз ӏейр ящхьэщихыну, ящхьэщихауэ къытхуэгъакӏуэ. Тхьэм дэ адыгэ лъэпкъыр дэнкӏэ щыпсэуми узыншагъэ яӏэу, гуфӏэгъуэ яӏэу, къару яхэлъу, адыгагъэр зыщамыгъэгъупщэу, хабзэ ябгъэдэлъу, адыгэбзэр яӏурылъу дыпсэуну насып тхуищӏ. Тхьэм иджы нэужьынкӏэ ди щӏэблэм нэхъыжьым пщӏэ хуащӏу, нэхъыжьым ди щӏэблэр ягъэгушхуэу, зы лъэпкъыу дуней щӏэщӏыӏум дэнкӏэ дыщыпсэуми дызэрыадыгэр тщымыгъупщэу дыпсэуну насып тхуищӏ. Тхьэм мы илъэсыщӏэ къытхуэкӏуэр мы ӏуэху къалэн езыгъэкӏуэкӏ адыгагъэм теухуауэ зыгуэр зылэжь фэр хуэдэу Нарт ТВ фи ӏэдакъэщӏэкӏым Тхьэм и пщӏэр къыфлъигъэсыж си къуэш. Фэри дыкъывохъуэхъу, Тхьэм илъэсыщӏэр фэри гуфӏэгъуэ угъурлыу къыфхуэкӏуэу фи ӏуэхур хигъахъуэну насып фхуищӏ. Фыузыншэу, фыгуфӏэу аргуэру дызэхуэзэну Тхьэм насып тхуищӏ. Сэлам, ныбджэгъу лъапӏэхэр! Мы илъэсэу къихьэрэм фэгъэхьыгъэу Дзыбэ Саният усэу фитхыгъэмкӏэ сышъуфэлъаӏо сшӏоигъу. Мафэм мафэр къыкӏэлъэкӏо, зы тхьамафэм адрэр лъэкӏо. Тэгъэкӏуатэ илъэс къиныр, тыщэгугъу тхъагъом инэу, щыӏэныгъэм тыхэмызэу, лъэгъуныгъэр бгъэгум дизэу, Шӏу къэтлъэгъоу тиӏэм зэкӏэм къамышӏынэу тыгухэр нэкӏы. Джыри зыкӏэ Тхьэм телъэӏу, тянэ-тятэ ӏэшӏоу тиӏэм тыгухэр бэрэ агъэгушӏоу уакъащыф ти Тхьэшху унэшӏу. Тисабыйхэми егъашӏэм, зауи гъабли ямыгъашӏэу, къафэрэхъу ялъагъо псынкӏэу, мы дунаем щыгъэтынчых. Илъэсыкӏэ хъяр, илъэсыкӏэ угъурлы, илъэсыкӏэ дахэ Тхьэм зэкӏэми тытырегъахь. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, непэ сигуапэу шӏуфэс фабэ шъосэхы. Илъэсыкӏэу къихьэрэм пай сышъуфэгушӏо. Псауныгъэ пытэ шъуиӏэу, хъярыр къышъобэкӏэу, шъунасыпышӏоу, шӏурэ гушӏуагъорэ шъуиунагъомэ арылъэу шъущыӏэнэу сышъуфэлъаӏо. Илъэсыщӏэ дызытехьэм гузэвэгъуэ ди нэгу щӏэкӏынур гъащӏэ гуфӏэгъуэм хэкӏуэдэну Тхьэм жиӏэ. Ди нэхъыжьхэр ди жьантӏэу, ди ӏэр дыгъэлъапӏэу, узыр ди мащӏэу. Тхьэм илъэс дахэ тхуищӏыну сохъуахъуэ. Дунейм тет адыгэм зыхузогъазэри жызоӏэ. Алыхьыр зыхуэдэ щымыӏэм гъащӏэ дахэ къывит. Алыхьыр зыхуэдэ щымыӏэм илъэсыр сыту илъэс дахэ, сыту илъэс мыр мыпхуэдэу Тхьэм къытхуигъэпэща жыфӏэу фыщыгуфӏыкӏыу Тхьэм фигъэпсэу. Тхьэм узыншагъэ дахэ псоми къывит. Тхьэм фи бынхэм я хъер фигъэлъагъу. Тхьэм сэ жысӏэра, нобэкӏэ мэшэлахьу ди бынхэм псоми къагурыӏуэ хъуа, псори еджахэр, псори мэшэлахьу адыгэбзэм пылъхьэ, хабзэм пылъхьэ. Сэ сызыщӏэлъэӏур маржэ хъужын жызоӏэ. Ди бынхэм бзэр ящывмыгъэгъупщэ, бзэр яӏурыфлъхьэж. Ди бынхэм нэхъыбэм бзэр ящӏэжкъым. Бзэр ящӏэн хуей, ди хабзэр ящӏэн хуей, ди намысыр ящӏэн хуей. Дызэрыадыгэр дэнэкӏэ щыӏэми ищӏэуэ. Нобэ зыщӏыпӏэ укӏуауэ адыгэ гуэрым ухуэзамэ, дауэрэ ебгъэщӏэну узэрыадыгэр? Дэ ди нэкӏум къиӏуэтэнукъым дызэрыадыгэр е дыадыгэ жытӏэу ди нэкӏум тетхауэ щыткъым. Арати, адыгэбзэр пщӏэн хуейщ, ущыадыгэкӏэ, хабзэр пщӏэн хуейщ. Арати, сыкъыволъэӏу, маржэ хъужын, ди бынхэм дэнэкӏэ щыӏэми, фыхуэсакъ, бзэр яӏурыфлъхьэж, бзэр, хабзэр, намысыр, дунейм дызэрыадыгэр, дызэрыадыгэр нэгъунэ къызэрытхьар ди щэн дахэу къытхэлъращи, Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Ара, абы нэмыщӏкӏэ жысӏэнура? Нобэ ди щӏалэхэр ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрылъагъун хуейхэр, зэрылъытэн хуейхэр, тэнэкӏэ щыӏэри, мы дуней псом тепхъауэ адыгэ щыпсэухэр псоми я бынхэр, я щӏалэ жанхэр зэгурыӏуэхэу, зэрылъагъухэу, зэрылъытэхэу, я хъыбар зэрыщӏэхэу, апхуэдэ зэдэпсэумэ, лъэпкъым уахуэлэжьа хъунущ, лъэпкъым зыгуэр яхуэбгъэкӏуэтауэ хъунущ. Езым къагупсысын хуейщ. ӏуэхур зихуэдэхэм ящӏэн хуей. Аращи, сыкъыволъэӏу, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, хабзэр зыщывмыгъэгъупщэ, бзэр зыщывмыгъэгъупщэ, етӏанэ пӏалъэм Тхьэм хъеркӏэ фынигъэс. Узыншагъэ дахэ фиӏэу Тхьэм куэдрэ фытхуигъэпсэу. Тхьэм куэдрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ, хъеррэкӏэ дызэрылъагъуу, дызэрылъытэу, дызэхуэзэу Тхьэм апхуэдэу дыдигъэпсэу. Фыпсэу! Куржэ Джэмил. Къайсэр къалэм Къафкъас зыбгъэдэт хасэм сритхьэмадэс. Илъэсыщӏэр къоблагъэ. Сехъуэхъуну сыхуейт си шыпхъухэм, си къуэшхэм. Узыншагъэ быдэ фиӏэу, фи дунейр дахэу, гъащӏэм фригуфӏэу, фригушхуэу фыпсэуну. Ди нэхъыжьхэр ди жьантӏэу, ди нэхъыщӏэхэр абыхэм я жьауэм щӏэту, я нэмысыр лъагэу, я насыпыр куу, хабзэр ябгъэдэлъу Тхьэм дигъэлъагъу. Фи нэр здэплъэм фи ӏэр лъэӏэсу, фи гур здэщыӏэм фи лъэр нэсу, мурад дахэу фигу илъу хъуар къывэхъулӏэу Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу. Ди тхьэмадэхэр, ди нэхъыжь лъапӏэхэр, ди хабзэм и дыщэидэ адыгэ пщащэхэр, ди щӏалэ бланэхэр, дуней псом щыпсэу си шыпхъу си къуэшхэр, псоми сэлам гуапэкӏэ зыныфхузогъазэ. Ипэкӏыщӏэ дуней цӏыху цӏыкӏум къыткӏэрыпщӏа сымаджагъэм иубыду дунейм ехыжахэм жэнэтыр увыпӏэ яхуэхъуну, сымаджагъэм иубыда ди сымаджэхэми псынщӏэу узыншагъэ ягъуэтынуэ Тхьэм солъэӏу. Илъэсыщӏэм дыщихьэкӏэ, ӏуащхьэмахуэ и гъащӏэр фи гъащӏэу, фи насыпыр ӏуащхьэмахуэ телъ уэсым хуэдэу хужьыбзэу, фи псыежэххэр къабзабзэу, фыбакъуэмэ фызытебакъуэр удзыфэу. Фяку гукъеуэ дэмылъу, фом хуэдэу ӏэфӏу фызэхэту. Фи бзэмрэ фи хабзэжьымрэ фи нэхъыжьхэр япэ иту, фи нэхъыщӏэхэр я щӏэгъэкъуауэ фыгъэпсэуну. Адыгэ щыжыфӏам дунейм тет лъэпкъхэм ӏэпэкӏэ фызрагъэлъагъуурэ уэздыгъэ щӏыфэм и дыщэ бын къыфхужаӏэнуэ сынывохъуэхъу. Шъуимафэ шӏу, ныбджэгъу лъапӏэхэр! Адыгэ ТВ-м ыцӏэкӏэ сэлам шӏуфэс къышъосэхы. Къихьат илъэсым мамырныгъэ къытшъхьащытэу, псауныгъэр къыдготэу, тиӏофхэр дахэкӏэ кӏэкӏыхэу, тызэхахьэмэ дахэкӏэ тызэхахьэу, тызэфэгушӏоу, Тыгухэр зэфэӏухыгъэу илъэсыкӏэм тыпэгъокӏынышъ, илъэсыкӏэ хъяр дахэ зэкӏэхэмкӏи тытехьанэу сышъуфэлъаӏо. Шъопсэу, шъотхъэжь. Хэкум ис диаспорэм, ди адыгэхэр здэщыпсэухэм, зы хъуэхъу гурыхь цӏыкӏу си гуапэ дыдэщ къыфхужесӏэну. Алыхьталэр къыфхуэсакъыу. Фи гум илъ мурад дахэхэр къывэхъулӏэу, щыӏэм я нэхъ дахэмрэ я нэхъыфӏымрэ Тхьэм къывбгъэдилъхьэ, илъэсыщӏэ дызытехьэр псоми псоми угъурлы фхуэхъуну си гуапэ дыдэу сынывохъуахъуэ. Мазэр жэщкӏэ дыгъэу плъэхъумэ, лъагъуныгъэм урикъанщ, лъагъугъуафӏэ. Насыпитӏыр зэхубошэр, насыпитӏыр уощӏэр зэ лъагъуныгъэм.